Waduh, waduh. Matah gedé apa matah kelur né? Nggih, wénten malih liak ané déréng rauh niki. Wih. Mang tempo jaga berpikir ban belakang telung wai koné. Ada batas waktu. Piang, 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 piang. Iraga pules gara-gara bangké teka kayang Boladil bubar. Tapi suksma, rahajeng Galungan dan Kuningan, selamat tahun baru 2023, semeton titiang sareng sami. Mari kita maknai sebuah proses calonarang ini dengan sungguh-sungguh. Apa itu? Sekan-sekan ya. Nah, iraga memang bagaimana ilmu hitam dan ilmu putih itu memang berbeda. Tetapi menjadi satu kesatuan yang utuh, itulah Indonesia. Bu, tapi seken bin, inget bin, sak di belakang. Pidan uber timpal selidan mulai jani nyak liwat jam 3 ngantos. Lembo parkir samping pemuun. Ané nyehin kan injek mobilnya berubah dadi lembu. Karena yang nyatuang Bali itu tenget saja tenget. Coba pikir. Galungan uga niki banyak kejadian, tahun 2023 niki banyak kejadian-kejadian langka. Contoh, begitu tahun baru, Meru samber petir, bang, bertepatan dengan tahun baru, kejadian langka. Begitu tahun baru, Pertama mecongkel, hilang, Betara out. Kala in. Kala check in ke hotel, Ida Betara check out. Kéto gumi jani. Makanya di Bali ini kan nak tenget seken nak Bali ngorang. Aywa wera tan sidi palania. Da ngorang-ngorang yén suba ngorang sing nu tenget Bali majaga. Cén ané dadi orang, cén ané sing dadi orang. Kéweh hari raya kan numpuk-numpuk di Bali. Pidan taén tahun baru bertepatan ngajak hari raya Galungan taén. Pidan taén Galungan ketemu ajak Purnama taén. Pidan Tumpek Landep ketemu Purnama, Saraswati ketemu Nyepi. Ipun, itlun. Pun. Tuh. Kejadian. Ugakayang niki bén hari raya numpuk niki. Kuningan ketemu hari Sabtu. Asli udah tenget hari raya niki. Tapi walaupun kénten tengetnya, yang penting tukang sound tetap sabar nggih. Sampunang pindah nggih. Tukang sound ini sabar agaknya. Ané besik misi bé daging. Tumbén nepuk penasar cerogodogan. Bangun kéweh. Jeg nyaluk baju di belakang. Ini di samping. Oh. Adi kéto baju nyenikang. Pasangé ngedénang. Nyak cara iklan Scott Emulsion. Bajuku dulu tak segini gitu. Tapi dia ke belakang begini, sing kéto gitu. Wah, ini sing kéto. Badannya besar. Tangannya kecil. Kalau berjalan, yang lain pasti mundur. Durék, durék, durék. Wah, asal bongotang durék, gedingat, gedingit aja jauh-jauh. Aduh, tapi seken yén nyatuang gumi di Bali mangkin, nak Bali niki mampun mulai wayah-wayah. Wayah, sastra wayah. Satua wayah, antara satua ngajak sastra kadang-kadang sing nyak patuh wayah. Né boné seken né. Cén ané seken, ané sing seken, teba seken, ané seken, kondén karuan seken. Makala di Bali nak dadi sing ngawag-ngawag iraga. Nak gong gumi Bali tu sengker kén leluhuré pidan, gaénanga papat perjalanan hidupé Bali, BALI, bat aba liu isiné, isin Bali tuah papat banten adat lelanguan idep, pang tetep iraga magama Bali. Nyén ngorang gama Bali né gama répot sing ada. Anak ka pura mabakti, anak ka pura ngaé upacara sing taén mengeluh, kéwala ané mengeluh, ané sing taén ka pura. Né, né répot. Coba aja pikir-pikir jumah jangé kita. Ida Wayan Teken adané, ka pura sing taén, ngorta terus, ngayah sing taén, mabakti kapah. Kéwala terus ngemang dharma wacana keliling. Brongkos, udah mangku, mangku Karang Suwung adané. Jogéné di mangku, nak suwung karangé to. Milah kos, petarané di kos. Liu kejadian to. Makala jaman jani to kerauhan, gendingané jeg konyol, ngaé gending kerauhan. Ulian pelih ngancit. Ulian asam lambung, lengkap guminé jani, nah kali raga pang ati-ati. Maling pemulai masuk mangkin sané madué-madué sesuunan. Ané seken-seken niki, media sosial memiliki peran yang sangat besar, baik untuk kebaikan maupun untuk kekurangan gedé. Jumah jangé ada kejadian tuh, marusun ngodakin betara, édénganga di medsos, bin kuané ilang betara. Mededel misi permata, misi mas lunting. Mangkala ada luung né. Makala iraga sing perlu iraga pamer ngelah adan Bali, sing perlu iraga pamer ngelah kulihan Bali, tetapi tetep iraga éling dan tetep waspada. Lan jaga Bali sareng sami, lan tekekang isi seni budaya sareng sami, pang nyak cara niki ring gumi Batuan, gumi ring Pura Dalem Sekeluwih, pang nyidang iraga luwih, luwih sayuwakti luwih dadi nak Bali. Ning ngelah nyama pang dadi ajak megengan né, jam 3 né. Terus jam 3, 2 jam, jam 4, jam 5 orang udah medal. Oh, balik, semengan. Oh, gitu, nang gitu. Bel, Mangku Gedé. Nang apa? Sedang baru. Belum. Dan patah. Dawan. Topeng. Dagang bakso rerot. beliak modern. Adi benyah asan dulu itu. Wali wus dolar misi kecek kaya mana? Oh. Enak pada bebarengan. Wih, Déwa Ratu. Tadi apa sih dong? Gambarannya gitu, Ci. Gitu. Harus mengayakan aja. Iya. Enak pada bebarengan. Sira bojo ngandika. Ada. Oh, iya, iya, iya. Eh, bojog nih. Dija ada galuh cara sembokong. Oh, sing ada galuh cara sembokong. Sing gitu. Nah, dunia bojog nih. Makanya di ini bed di pentas ini setiap tahun ci selalu pentas ini, maka ci harus berterima kasih kepada panitia dini madan di Sukaluwih Pura Dalem. Pura Dalem Sukaluwih, matur nuwun sanget nggih. Makanya dini nih hebat nih, dija ci ngalih gumi kene batuan coy. 1000 tahun batuan kadang luar biasa, iraga sing ada. Adi sing orin cicang. Ci borin. Cangak baturan masih. Ci borin kan tuh. Sing idang. Sing idang, cang masih sing idang. Iya. Sing ada ngorin. Madya kepek nih, Li. Kepek Madya. Cik, cik. Ah, nih mana ya? Oh, oh. Pang sing cara ngomong di gua. Ajan. Makanya gitu hebat gumi batuan. Batuan apa sih kita naik? Wih. Apa aja sih ada di ini? Barong bukan ini, no. Barong. Kanti jam 4 semeng kanti kiap barong. Barong lomba topeng, rejang kanti kelas jalan ke kau tuh. Berarti bener sih misi jalan udah daun. Berarti sini. Buat lahang di jalan tuh. Maksudnya gitu. Bek. Bek menari. Itu hebat bumi batuan bersatu konyang lapisan masyarakat dari seluruh banjar, uling pemimpin, uling masyarakat menjadi satu kesatuan membentuk desa Batuan yang luar biasa. Bibik cange maturan di Pura Batuan nepuk turis. Hah? Sedang maturan kene. Kalau maturan ke pura, ada turis, kira ada jalan baru, dauh pura tuh. Oh, iya. Metakon turis tuh, nyurut gitu. No, no, maturan kata. Karena nyurut banten, karena nyurut, no, no, maturan gitu. New, new route, jalan baru. Lu nyurut gitu, no, maturan. Makanya dini gumi Gianyar gumi hebat-hebat. Hebat. Gumi paling sugih, gumi Batubulan. Ada gitu. Tiap semeng ngidang nambah celeng. Gumi apa? Batubulan. Batubulan gumi hebat, tiap semeng ngidang nambah celeng, nambah rangno. Gumin cek Gianyar hebat-hebat, coy. Tapi nu kalah gumin ci. Tadi gitu. Gumin ci beten nganyudang pura. Memang ini gumin ci deh. Wah, gane suwun pura masyarakat, aduh, Ratu Betara, aduh, Betara, mulai ke pasih, antosan di pasih, biasa nggih teko. Men itu Betara di jauh. Betara usut di tiing. Itu daksina ne ngoyong, ngoyong usut tuh. Paling ada deket di pasih, ada sing ada daksina. Makanya bener-bener nang pura tekean, nang pura. Pura beteka, iya, he, bandel. Gimana kalau ini gumi Batu ada di ngaji, dini Pura Dalem, kuda ada Pura Dalem. Kuda. Ini Dalem Sukaluwih, lu ada Pura Dalem Puri, ditu Pura Dalem Alas Arum, ditu Pura Dalem Gede. Angkala dini hampir hebat. Setiap pura mana ya? Jumah ci padahal dua kan pura, sing cepok sing kena. Nyanyar gladi kan buung. Ci nyaman, ci apa ci? Makanya dini hebat-hebat nih, dini jadi Sukaluwih kayaknya di Alas Arum. Iya. Itu gumi Batuan pada wajib pura desa nih, pura desa pertama nih. Duh, itu pemangkin itu, itu Betara. Mana koné ada Grab? Ida Betara Mpu Butur ngalih-ngalih né madan contoh pura Kahyangan Tiga, makala dini anggon Kahyangan Tiga pertama pada wanci. Begitu. Iya, makala pura dini menghasilkan uang, coy. Sing cara jumah ci puran ci menghasilkan lumut. Tapi puran cangé kan buatan transmigrasi ke Malaysia. Adi ya? Kuala Lumpur. Pura misi nut bangka. Angkal belajar masih kéné, ten cuma celep ke pura désa ini. Celep apa pura désa ini hebat, coy, itu di ini ngaji. Ci ten cuma celep ke kemulan cangé. Eh, lu lengok kemulan kéné apa celep? Bapak cang buat ten kamu, sing kamu. Udah cang udah celep. Bapak cang buat itu nyaman koné itu. Masa? Oh, ci dak kona tompel. Mas sejauh. Yang cang udah ci itu nanang ci. Makanya belajar menci Batuan. Batuan. Makanya bumi adané Baturan. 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 Oh gitu. Eh, cang ngomong seken gitu, cang gedé. Kadé ci cang sing nawang sejarah kadé ci, eh. Salah satu batunya yang terlepas adalah itu. Gesing batuan ada, ke adané bebatuan. Gesing batuan tuh. Apa? Lumutan. Kena batu candi kulit sila. Mulus seneng ci jadi. Ijo dengan selem mulus di lemah lengah kini. Oh. Makanya gitu gumi Baturan. Baturan. Iya, kalau soro-soro Baturan, dia Baturan. Jen. Cang Baturan situ. Baturan. Kalau ada Batur yang Ada bin sing soro batuan. Di jauh. Ané batu-batu di Tabanan, Batu Haji. Batur Haji. Batu Tampih. Batu Tampih. Batu Ginjal. Cik, cik. Makanya gitu hebat batuan nang ke Batuan ci, kalau kawan lagi. Gumi dadi angon es kelapa muda. Apa? Pekudan. Oh, hebat-hebat sekuat ci. Gumi demen kedék. Apa? Pekandelan. Pekandelan, apa pekandelan? Pekandel mara kedék, yén pekandelan tuh gumi ané seken sakti pekandelan. Sakti, makanya dini ini apa orang ci calon nanang seniman lokal ki ngigel dini bengidang. Ajar. Bapak Jimat uling dini. Bapak Cokordo Aji. Dot Wirtawan. Cokordo Aji. Cokordo Ajinya. Cokordo Ajimat. Jelema campah kelur sih. Yang sing ada penglingsir kada ci ada iban ci. Mahal itu Pak Dot Wirtawan. Décat. Nyamulin di Jepang. Nyén. Mister Sam. Sam nyén. Sempi. Sing sempi. Sampai. Basangnya gedé. Paling gaya ya dari penasar. Wah, lek badan tengah, yang mencelok di tengah. Percis cara celeng kan bertambah di galo kan, bro. Oke, iya, Bli. Iya, iya. Alih sing idang angkian, bro. Cak gede, cak ini beli, beli. Ini jak dadi wijil di pedalem. Enggak. Joh, je saih bodi ini. Ini besik truk. Ané yén jero céléng, ané besik, penasaré céléng lendris, wijil céléng Bali. Agak berat, pedalem, seyuk, mus berat. Sampai pedalem cang basang, bin kisit mai basang. Ini basangnya transmigrasi gitu ya. Makanya di sini hebat-hebat lokal kita ini. Ajan tokoh-tokoh ané, apa dah, geng-geng terkenal tuh, genggong tuh. Swidau. Oh. Swidau lé duni. Oh, duni itu ya sulit ini. Benar swidau, genggong. Saudara ngado, kamuh dini. Oh. Kamuh kudang pesel deh kamuh dini. Semengan tuh kamuh, kamuh ya. Tebambo tuh bocok. Hah? Kamuh. Kamuh rengken. Sampingan, sampingan. Ada truk liwat. Eh, jelema campah gelut di kamuh tuh nangon anu tuh pakem. Oh, pakem. Neng, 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 tang, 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 tang. Tadi kayak bungut sih gitu. Cibo pengen cang kenyal, demen dia tinggi ya. Oh, ini gitu. Teko apa condongnya? Nah, lo dada bang, dada bang ibannya ilo. Sampingan, sampingan. Oh, gitu. Dada bang, dada bang, lo di rumah nih. Iya. Dada apa, dada apa? Wah, almarhum. Oh. Lo gambuh. Oh, dia jadi genggong nih, gede. Tol, tol, tol. Wih, bongkah sih, ya. Cang bu mesikat. Kini yang macam postek. Sing ada genggong kéto. Sing genggong truk apa genggong. Nak yo ngangkut genggong, punyo mau genggongan, ini yang ngapa truk, cang ngapa truk. Pap, pap, pap. Sing tawang ci genggong. Genggong. Cara munyi nong. Bungut cang doleh lah. Mél lah bungut cang naik. Langang ini. Dia udah cilangan. Bungut sing ngerti-ngerti. Maksudnya gini, canda. Ini ngabuk katak nih. Ini cing uling pesu, nah. Eh, cang belajar genggong nih. Genggong. Apa? Apa tuh? Bunyi cang. Ada genggong tuh bunyi katak, oh. Jadi gitu deh. Katak tuh. Wéh, aneh. Jumah aja ada gitu, stroke. Jumah aja ada gitu, ning ngetarang ajak Bangli. Jumah aja sing ada. Tadi ya? Sing ada masalah. Ini nangol suara kecunguh tuh. Ini, ini, ini. Di main di sini, yo. Ini, Jang. Ini kok ada suara. Ini, ini. Bunyi apa dong? Bunyi katak. Katak apa gitu? Katak kan siap. Ini katak ya siap. Katak aku yang siap mau bunyi. Prrr, bunyi katak. Yang katak sih ketemu ini. Enggak. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Sautnya, Bang. Iya. Seperempat, seperempat. Makanya kita genggong. Iya, nih. Iya, nih suling-suling di dawuh tuh apa tuh? Gambuh tuh. Pakai suling. Cek, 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 cek. Tuh adané suling minyak bungut. Gitu. Sing minyak. Berarti ci cocok tuh kan bungut ci minyak. Tuh, angon. Iya, dia suling sing minyak ada. Iya. Nunjangan bungut. Pas sing lenteng bungutnya. Itu suling tuh. Oh, suling yén ané. Ini ada, Min. Cak, cak. Gitar nih duo tuh. Lima D Balawan. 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 Makan bakso tuh. Bakwan. Oh, bakwan. Apa tuh? Apa lagi tuh? Ada cara bunyi anu dia. Gitarnya cepet. Ada ciri ini. Judulnya apa, Haji? Apa? Naskleng. Apa? Ada pin ané selem pemain musik itu. I Lapa dah. Iya. Lahar tuh Lapa. Lape. Lapa. Lapa. Makanya ini banyak suara sing kena jumah aja besik kan. Bluk, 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 bluk. Teko dedek, dedek, dedek. Paling ada leong, ada leong, ling, ada leong, ling, ada leong, ling, ada leong, ling, Oh, berarti lomba apa nih? Bapak nyidang lomba, cuma ciko nyidang lomba. Sing gambarnya benar. Yo. Apa lihat? Masa? Oh, liong si benar gambarnya. Yang mau bungkulan gigi sih deh. Si ngerti. Ngerti kalau gedeg bahasa Inggris. Yang sing ngerti, misi gedeg, bin. Nah, sing gedeg, gedeg lah dua-dua. Iga lo mau malu. Aduh, nong neng, nong neng. Nenek kagak melangkai, kena gamelan. Kan gamelan dah. Nih. Mangku lah nih. Mangku pedes lah. Kamu aja nih. Oh, orang sih, Cang. Ujang, Cang, orang sih lah. Ujang ngakuin sih kamu lah. Si ada sih ngakuin. Mencengkit kamu lah. Ini bukan gamel sih. Mencengkit kamu lah. Né jani kal munyi. Aduh, sing. Jadi sing lagi. Aduh, sing cang lah gamelan. Sing kéné gamelan. Bocah gamelan cangé. Jani dingeh naé. Hah? Ya. Ah, iya. Kéto sing ngorin kéné gending. Gending apa? Gending. Eh, yang sini salah tapi kan betulnya jangan lagi. Mana aja sing ngerti-ngerti. Kéné tabuh. Taburan. Apa yang kena jadi itu? Oh, ada cara dia. Nah, manggil lagi, Ci. Nah, Kamal. Iya, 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 Ci, apa kabar? Iya, manggil Ci, apa kabar, Ci, bisa? Gong, suka gong. Kan suka gong. Nih. Dari gedé, Ci. Awak, Ci, suka gong. Kenapa? Suka gamelan. Eh, ini badan suka gong, karena mesti gong. Engké munyiné? Gong. Wah, coba deh, gong, engké munyiné. Gir munyiné sing gong. Ajan sing suka gong, yén misi gong suka gong, né asal bali gong, dia ada sing suka gong nih. Nah! Ada suka gitar buat itu. Nah, coba mikir tuh. Ada cara mikir. Nah, Kamal bungut dia kembali ya. Nih, mungkin nih. Naik galem, Pak Ji. Nah, nah, kéngkén, kéngkén. Cil, mulai dulu. Ayo, tuh, kita nunaning pariade. Iya, iya. Ayo, kita nunaning pariade. Iya, iya. Ayo, kita nunaning pariade. Pojok! Hah? Pojok! Aduh. Iya, iya. Kan gedé apa? Kan gedé apa? Waduh, dong kéné bodoh gue ngomong. Oh, gitu. Waduh. Oh, gitu. Nyén aja. Oh, ui tompel aja kéné-kéné. Pojok ini tompel. Sing aku takon. Yén nyebut sing setia, timbal di pojok sing dadi maling. Sing menengah. Di jemo. Eh, jago terus. Nyén sing setia. Sing. Ngorta, Ci. Tadi kita nih. Ci paling sing setia. Tadi sing ora, Ci? Dan setiban Kontong Mas berdiri, jelemané paling sing setia di grup Ci. Maksud ci ngomong kayak gini, Gumin kan itu cing yang awak-awak ngomong. Ini fakta, YouTuber liu pang saksi nih. Engké ya? Tahun 2020 cang covid pertama 15 hari di rumah sakit. Hah? Sokir nyusul 10 hari. Ci kok sing milu? Maksud cai kéné? Udah sing setia. Dija sing setia ya, Bin? Tahun 2020 bapan cang mati. Hah? 2021 bapan Sokir mati. Men bapan ci kok nu idup. Eh, lemo bangsat ya, boy. Kemudian nanang cai keduan ci, ya? Apa aja beli nanang cai janji, nanang cai keduan ci. Apa? Ada, ada. Inggih. Nah, ini bapan cang suba ngalih. Bener? Bapan sekan suba masih ngalih. Bener, inggih. Men bapan ci engké. Bapan cai sehat, mungkin sehat. Sehat. Segar. Hau. Nasi goreng pada pang lantang. Mula kéto, mula. Oh. Ci kadi nyama bener ngerti ci, lemo. Kéto. Eh, yan ci merasa ci nyama ci jajak. Ci perlu ci répot bener né. Iya. Yan ci sing lah bapa, bapan cang kok bapa. Iya, iya, iya. Yan ci sing lah bapa, bapan cang kok bapa. Iya, cang salah bapa. Bapan cang kok bapa. Iya, cang salah mémé. Mémé cang kok mémé. Yan kurenan ci. Sing. Kau cak kunci kemudian kurenan cang yang mau kurenan. Mun kurenan ci kéngkén. Setup cang sih. Ada yang si piala berkirim kurenan saya. Mun sing mending lah bapa, bapan. Panjang kok. Yan sing lah mémé, mémé cang, yan ci sing lah kurenan. Nah. Aliang banci kurenan. Berarti ci sing setia. Cina aliang. Sing. Tadi kau nggak mau, Jen? Cang. Benci kau dia cang dia kali. Nah, ci Mun cang anggo, ci cang anggo pertama, ci anggo kedua. Benci dia. Emang contoh ya. Ci malu tuh. Betul deh. Cang pertama, yang kedua ci contoh. Oh, betul. Gini nah carane. Ci pertama, ci contoh. Cang nyoba. Kan, ini. Dok, itu. Oke. Ci contoh. Oh. Ci pertama, cang ulian. Oh, berarti itu. Ih. Tuh. Cang contoh. Sing, gini caranya. Oke. Oh, coba mencontohnya. Duh, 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 duh. Opa aja, opa, opa, opa. Ingat. Masalah ya, dong, contoh. Begitu. Anu dong, salah saluran dari Rocky. Ada gitu? Kan ada saluran irigasi gitu model kan, ada saluran dana gitu modelnya. Dong, ada Udah aja ngomong deh. Saluran, saluran. Apa kena aja bingung? Kena aja ngomong apa? Maksud salah saluran kan? Maksudnya? Ada saluran irigasi, saluran dana. Dong, menjadi saluran rago gitu kan. Ngerti, Ci? Cang sing ngerti. Tumben jani cang sing ngerti. Biasanya ngerti. Ci sing ngerti nya dua. Sing. Inggih, Ci ngerti? Aduh, saya sing. Lu sing ngerti tuh. Nah, bukan soleh. Rajin, buat tentang kesenian, rajin. Seni. Kamu ngomong batuan kesenian. Kesenian. Bumi dini berdiri karena apa? Kesenian. Kesenian. Dini, oh, ini madan di batuannya adalah orang-orang yang idealis. Kenapa? Ah, kalau zaman pidan tuh yang pun di yang kena upeti, di yang kesenian, bang, bang yang berkarya, berkarya. Oh, karena ini seni banyak berkembang. Betul. Cak, contoh maro nih orang kita gambuh. Gambuh. Lole, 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 la, la, lole, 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 la, lole. Rawa, rewe, rawa, rewe. Lawar keluar. Warawiri. Oh, kada lawar rewe. Warawiri. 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 Eh, kene, kene. Kerauhan, kerauhan. Khusus masuk dong. Khusus. Maknailah sebuah calonarang sebagai sebuah eksistensi. Jelema lengeh. Engké. Mengelah bagian makejang, nah, undang ler, rago di bondel-bondel. Lu genep idung, oh. Nyén. Cuma dia kayak undang nih. Sing, jangan nyem. Tuh, mau banyak awak ini di Batuan nih, liak nan galak-galak ini. Engké. Aduh, liak, menawi anu liak. Alih dia di Buaya, itu bungci dia. Liu ada itu. Di mangku ditu, cang sing ditu. Mangku di Basang Tamiang ditu, bener setiap hari itu. Kemudian ya kemu. Cang tuh berpikir, memangnya sing lau main di kapal. Sing kéto, sing ditu. Wéh, ragané, ragané ka Buaya tuh karena ragané sing ngoyong jumah. Cang berpikir, né di Buaya pasti sing ngidang masaré. Tadi gitu. Sing cang berpikir. Ragané mudiang, ring ngalih kemu. Sing di Buaya sing kéné, sing lah masalah apa yang kamu cari ke sini, Lia? Nah, konen pragat munyi di mangku, maro. Iya. Jadi, dari sareng sami seni wikan, tiang hampir setiap hari wénten di Buaya. Mungkin setiap hari ya ngundang singgah liaké demo jumahné. Kalau melahir ke Buaya. Oh, bener lah, tengah liak gantung di puaya. Kangkung ini, kangkung ini yang di puaya. Aku ling saja liak lagi BLT gitu. Apa? BLT. BLT itu apa? Bantuan langsung telah. Tapi kan yang mula gitu yang Ini lembang gereja. Di gereja gua sih. Juan tinjau. Makanya kita sing dadi raga aja wéra. Saja. Anggo cara juara wéra itu warah, warah ira. Warah ira. Sing dadi raga ngawang-ngawang. Oh, gitu. Ayu wéra tan sidi palangnya. Apa? Ngawang-ngawang ini, ayu wéra. Tan sidi malah dong orang-orang yang sebut ci orang sing nu ci sakti. Oh, gitu. Iya, coba contoh nih. Iya. Ci burung eagle. Apa? Sud bapa jimat. Mengken. Ci duweg eagle, pék kéné nak bengong, pék keléng. Tompél duweg jeung eagle, dijai muruk nih. Hai nak muruk, keléng hebat, lu mau coba. Bapa jimat, wah, dah bapa jimat nyata murukan. Nuwun sakti ci karena gurun ci memang lebih sakti. Oh gitu. Bisa nih orang, cang bisa kebal, kéné yang mencang kesaktian, besi nu sakti. Oh, orang. Makanya sing dadi orang tuh mana sastra pingit, yén belih orang pengit. Oh, pengit dadi nih. Pengit dadi nih. Makanya kita jani pakuan. Gumi. Kéngkén gumi jani benyah. Benyah. Dini madan di jagat. Lemah tulis. Geseng waringin busan puok pruak di Pasar Agung bingine bah. Oh. Angin puting susunya i beliung. Puting beliung. Kéto. Makanya kéto yén benyah gumi. Saja. Mapan né madan Ida Hyang Empu Bahula. Mangkin. Mandung minakadi kawentenan pusaka né madan Nircaya Lingga kalawan Niscaya Lingga. Niscaya Lingga. Nah. Jani bo kamu kén Ida Hyang Empu Berada. Nah, tuh. Makanya ngawé ngidang urip, ngidang kematian. Saja. Jén pengurip aksara, jén pematin aksara, jén jani. Penguripan, jén kematian. Walu nating nirah pedih. Memutih. Benyah gumi di sini madan di Kediri aja. Saja. Jani kéngkén carané? Lan dadapan. Dadi wang sing énggalan semeng. Ah. Oh, ben besu. Oh, nah. Udah ukuran sandal aduh. Lan dadapan. Lan jadi. Apa dah? Sing ada. Si nyerem-nyerem. Mana? Iya. Engkén. Nih, nih. Umah di Patih. Jeroan Gusti Patih. Oh, jeroan. Oh. Oh, beda umahnya jeroan. Lénan. Apa bedanya? Umah ada cilik cang lah. Jeroan. Gusti Patih lah. Ané ngoyong? Gusti Patih. Di jeroan. Sing gitu. Engkén. Yén umah kan tabuan ngoyong. Umah. Saya tepuk jeroan tabuan. Oh, karena ya sudah tengah ngoyong. Terus jeroan céléng? Umah céléng. Kai sih yo. Kandang adanya. Jeroan? Oh, sing. Di tengah. Di jeroan tuh. Hah? Di jeroan ada. Oh, jeroan. Nah, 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 masih anu. Gusti Patih kan kira. Kaki ya. Oh, inggih Ratu Palungguh Gusti Patih durus medal Palungguh Ratu niki titiang parekan mangkotika sampun nyantos minakadi suka muargan Gusti Patih. Inggih, durus, durus. Mau Palungguh Gusti Patih. Yan teka tekén. Sami rauh. Ya maka. Putra Kriana Patih anu mriweten ing jagat Kediri Raja. Kumayan. Putra Kriana Patih. Pinaka tabeng wijang dini. gumi madan di jagat Kediri Raja lemah. Pariyatna. Inggih titiang sampun sayaga nyang. Ringgil sira Rakriyana Patih Winganika. Nyagat patran ring ringan ringan. Asa warang tumbuhan. Hei! Delem, delem, delem sira Rakriyana Patih. Hei! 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 Ya! Eh, sing dadi uyah. Patih. Ayo. Jenggoté liwat tuh. Ah, liwat kliwon bingung daweg natut. Peparang, peparang lawan sira Rakriyana Patih. Inggih, sampun titiang sampun ngiring niki. Nunas pariyatna. Rikapatihan titiang tulus sayaga ngiring Palungguh Gusti Patih. Aja tuh. Pura tuh. Wih. Baik. Ayo, ayo. Lusi wantosem sisi. Woi. Eh, wah, ngomong, Cai. Angon di dia. Apa mawen, Cai? Ngantenin perbawan Gusti Patih. Wibawa ulun. Inggih. Apa nimitanian ning ulun wibawa? Napi ngawinan Palungguh Cokor Dawa mawibawa? Menawa kita ulun. Ten uning titiang. Hel. Wah. Ai nawang. Apa nimitanian ning ulun wibawa? Santukan kawéntenan sarwa busanan Palungguh Gusti Patih sarwa luih. Wéh, mau bener, mau bener, kadi saturan. Inggih, sakadi mamasker Gusti Patih jenggoté menék. Duané dé ceklek. Demangku, duané dé. Duané. Ah. Wéh. Hah? Iya. Nu bagus cai ceruk kita. Wah, masih seperti dulu lah aku. Wéh. Mau minum? Biar sehat. Promosi, oh, tuh. Kan promosi minuman. Minuman. Nggih. Warung, warung, korikeng, korikeng, korikeng. Nggih, jalan bangun dulu ini. Nyot, patran, minuman, minuman. Wah. Kéné ceraka. Ya. Kéngkén gatra. Ah, apik-apik waé tu. Maksudné? Becik-becik mana? Wah. Adi tumbén kumisé nyalip gitu. Bener, Nai. Jero cangkang. Niki nomplok, niki, niki. Anggal sugra ya. Anggal niki munggah. Nah, punika bener nih. Baru ganteng. Pang ngelu melim nih. Lim. Niki celep begini. Nah. Dan kan bagian ngadéné celep, Bang. Iya, begini. Kan api. Ah, nika pun. Nah, nyak apa, eh? Mabalak jenggoté. Suksma. Nggih, Jero, tuh. Sama-sama, Kang. Nggih. Tépel mangku, nih. Mangku. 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 Ah. Nggih, ampun, ampun. Ampun, ampun. Inggih, ampun napi, Angku? Kéngkén jani ning Angku. Eh, tiang kéngkén ya. Ah. Masolah Palungguh Gusti Patih. Tiang ngiring Palungguh Gusti Patih. Boten, ai, solah aja demun. Terus terang nih. Punapi? Perdana nih ngigal Bandung nih. Tetapi, au. Yén raga bisa ngelah kebisan sing bisa menggambar patut masolah, masolah. Solah. Nah, liu dasar ngayah. Jadi perdana bin 6 bulan bin, gitu. Maksud masa tiap hari nyalon arang kan sing mungkin. Memangnya ada ngalih pantun tiap hari? Ini bondres sing lakunya. Bah. Oh, ini udah di bondres. Oh, tiang sampun tengah 4 lebih seperempat. Ayo. Wih. Ayo, mati, mati, bikin mati. Weh. Ada iban ci kongos. Bambang Ya. Ya. Seketo mati belum. Inggih tu. Pembinaan apa penjagaan niku? Awinang kadi kebus baru. Weh. Sayuwakti. Malih panas, malih nyem, malih angin, malih sapoh, malih wénten. Wah, gerakanku maha luwih itu. Ya. Manawa wana semegel abdi ulun kaya mangké. Suksegel kayun Palungguh Cokor Déwa kadi ampun abdi. Papan sampun. Rapat ya. Yayan ulun, kakan ulun, pejah karuwentane telang. Makejang para semeton benene, atin bena, rain bena, rakan bena, makejang masih marapna. Mangke sira rakryan upatmangke. Ana titah lawang sira naranata kediri. Beda titah minakadi kawéntenan Sang Nata Ratu dingin di jagat Kediri Raja ring Palungguh Gusti Patih punapi nika. Wawan ulun sira rakryan upatmangke. Ngametan Patih Sang Patih Bebraya. Pamela pati lawang sira Narasingha. Kantun Ida sawiji pinaka Patih Sang Patih wenang mabela kelawaning panjak, kelawaning jagat, kelawaning para ratu ini kediri. Kadi ampun apa kita? Peparang-peparang lawan sira Rakryan Patih Mangku. Titiang ngiring kumangke Gusti Patih. Titiang ngiring, ngiring. Yen sampun titah Palungguh Ratu, titiang parek wates nata parek ngiring ora napi. Kewala, kewala, menang pariyatna sepira. Siaga kuat sira. Inggih. Yan pinaka titiang ne mawasta parekan, parek pinaka paek, titiang wantah sairing. Ring dija pamargin Gusti Patih ngiring, titiang yen asal sakadi bener. Bener, bener, kadi saturan. Ah, tes sira, sira. Inggih. Suksma. Oke, sama-sama, Ratu. Wéh, lah, bareng. Inggih, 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 inggih. Marga, marga, marga. Inggih, kami, inggih. Lurus, lurus, marga. Hah? Ya. Bareng begitu. Sampun, sampun titiang ngiring. Ayo, gedé. Bapak sampun anu, urusan ngajak saya. Sampun prapta di tanah jagat ini, pada ancak-ancak jagat. Jagat irang. Menawa gitu, uluh. Napi nika? Nggih, napi nggih? Karena wisman sira walu nata. Tan adeling wisman walu nata. Wah, walu nata to. To, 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 aduh, to. Pangar nih. Tulang lemu sampun. Wéh, maprigi ané madan galih i manusa. Wéh, mapipil-pipil maprigi tulang-tulang i manusa. Sing maan kayu bakar gitu. Wéh. Inggih. To ada limpa wati menggantung. Wadeking jejeron pasranting di carang kayuné. Wah, paglantungan ditu. Mirip sing ngidang anggon urutan. Padahal ulun begitu. Iya. Mapan kanunan majahaken wong ngaturu mriwénten wisman. Sing dadi. Sigra-sigra. Amrak tiaksa ingkang walu. Sing dadi ngematiang. Sing dadi ngematiang nak pules, jani lan kemo priksa nyén itu bepules ya apa bebangun. Kadira. Wéh. Sini. Eh, Bayu. Gedé, Bayu. Gedé, Bayu. Berkat you see 1000. 1000. Coba deh. Héi, titiang ada. Silakan. Berangkat. Eh, sampai begitu. Wah. Di walu nata, walu nata sampai. Ingatlah, mana disebut liak dan léak. Yang oyong di buaya. Saksana. Héi. Ya. Ulah. Nggih, sampun titiang ngontrol saking mriki. Ngontrol. Ampun, ampun. Masih gelap gulita jalan menuju rumah Walunata. Mungkin belum ada lampu penerangan jalan. Inggih. Gusti Patih. Ya. Sampun nyi makesiab Gusti Patih. Walunata ngirah ngereh tukang undang di Kuayo tu. Ada tukang undang di Kuayo. Celana ini tepuk. Wah, seken. Apa sih, Cik? Jangan ya. Yén sang mangkana kali ini. Nggih, meneng, meneng, meneng. Wéh! Bang waneng belum wae. Yén sing idang alih ya. Tante Walu. Engkén, Kang? Engkén. Bang sing pocol mlajeng pengliakan. Bener, engkén. Ampun ya, ini. Udah, ngerti. Sing mangku sing ada di Buaya. Engkén, engkén. Engkén. Ya. Maju. Maju, kan kentok. Wéh, memang ada banyak sayang. Wéh, dua ya kan? Ya. Apa orang? Ya di buaya nu. Ah, dah. Madaging gedang rénténg magenepan, wénten taru ageng kekalih, wah, kepuh, wénten misi, ada umah duur kayu misi tulisan apa? Vila dikontrakkan karena pemiliknya lagi jalan-jalan ke buaya. Terus? Inggih. Walunaté nirah, ya orang, ya pules, ya matané nelik. Tuh, layahné nyelek. Nelik matané. Ia ngerok, kalau matané nelik, layahné nyelek, pesuh kuwi. Alon-alon. Kalau punya bodoh. Nah, kéngkén lho. Sing, kalau nggak sakit, sing, nggak sakit. Ah. Yo. Tekucit. Iya, iya. Alon-alon. Yayatika sira Raden Patih, kowe prayu, Amarati Aksa, Kang. Inggih, Palungguh Gusti Patih. Alon-alon terus, Gusti Patih. Geson, alon-alon Pratiaksa. Oh, bener, bener. Nggih, patut. Patih.